Nyob zoo peb cov ntseeg sawv dlawg, hnub no peb tuaj ua ke peb los peb ntawm Vajtswv ua ke. Es peb yuav hu koj has tas, Aleluyas, aleluyas, qhov peb tug Vajtswv. peb cov ntseeg txhua tug tib si. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv pub rua peb txhua tug noj qab nyob zoo. Lub semaine nuav yog lub semaine thib xyaa kws peb tsi tau pe hawm Vaajtswv huv peb lub tuam tsev lawm. Es kuv ua tsaug rua peb ob peb tug xib fwb kws kuj tau paab peb ua cov video txhawb rua peb txuj kev pe hawm Vaajtswv nyob rua huv peb pawg ntseeg Zau Ve nuav. Peb tug xib fwb ntawd yog xib fwb Lauj Tuam, xib fwb Vaam Choj hab Ntau Twm Nyaj Looj. Ua tsaug rua mej txuj kev hlub tshua txug peb pawg ntseeg. Dhau li ntawd kuv kuj xaav ua tsaug rua Fisherman Project kws mej nyob rua teb chaws Amelikas los mej kuj tau hlub tshua txug peb pawg ntseeg. Mej kuj kaam lug ua ib qho kev pe hawm Vaajtswv nrug rua mej cov nkauj txhawb rua peb kev pe hawm Vaajtswv nyob rua teb chaws nuav hab peb ua Vaajtswv tsaug hab ua mej tsaug tib si. Lub caij kws peb tsi muaj pe hawm Vaajtswv huv lub tuam tsev tes peb cov hluas nyob huv pawg ntseeg nuav yog cov kws pheej coj peb rua txuj kev pe hawm Vaajtswv, tshwj xeeb rua txuj kev hu nkauj hab kuv kuj xaav ua tsaug rua peb cov hluas nyob rua huv peb pawg ntseeg, rua cov nam tsev cov txiv tsev. Peb kuj muaj ob peb tug zoo li Nam Ceeb, mas rua Jessie, mas rua Emily, puab ob peb tug hluas los kuj yog cov kws coj peb. Yog tsi muaj cov nam tsev cov txiv tsev nuav coj peb tes peb kuj tsi muaj cov kws lug coj nkauj hab ua tsaug rua peb paab kws coj nkauj hab peb kuj ua tsaug rua A Huab ua xib, Huab yog peb tug cameraman na yom. Txhua zag tes nwg kuj paab peb thaij peb cov video hab peb tsaug ntau rua A Huab. Dhau li ntawd ua tsaug tshwj xeeb rua Num Tuam kws yog tug kws txav cov video, khu cov video. Es txhua txhua zaaj kws peb thaij tau no tes kuj muaj tej qho défaut hab. Num Tuam kuj yog tug kws paab khu txhua yaam es peb ua tsaug rua Num Tuam. Dhau li ntawd qhov luj tshaj plawg tes peb ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj pub rua peb noj qab nyob zoo. Es txawm yog peb nyob rua ib lub moment kws muaj qhov confinement li nuav los Vaajtswv kuj tseem pub rua peb muaj sab muaj zug. Es peb ua Vaajtswv tsaug kawg nkaus rua qhov ntawd. Ib qhov tseem ceeb yog ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj piam me rua peb muaj ib co outils coj lug moog thaij lossis coj moog ua cov video no es peb tsi muaj kev pe hawm Vaajtswv los peb txhaj tau saib nyob rua huv peb tej vaaj tej tsev. Ua Vaajtswv tsaug rua txhua yaam kws Vaajtswv pub rua peb cov ntseeg huv tib si. Kuv pheej muab ua tuab zoo xaav mas kuv pum tau has tas peb cov Moob tsi has tuaj rua teb chaws nuav lossis moog rua lwm lub teb chaws peb vaam meej sai kawg le. Yog peb tig lug moog saib nyob rua teb chaws Amelikas no tes Moob tuaj tau 40 tawm lub xyoo. Nwg nuav peb twb muaj ib co Moob kws nrug tej nom tswv Amelikas ua dlej ua num, peb muaj senator, peb muaj juge, peb muaj ntau tug Moob kws sawv nrug tej nom tswv Amelikas ua dlej ua num tsim teb kav chaw. Kuv yeej pum tau tas peb cov Moob vaam meej sai, evolution yooj yim sai heev. Peb cov Moob kws nyob rua lub teb chaws Nyab Laj no los peb qhov evolution kuj moog ceev kawg le. Kuv muab saib me ntsis rua peb lub neej kws thaum peb tuaj txug rua lub teb chaws no mas feem ntau peb cov Moob yog cov kws ua laj ua teb. Tes thaum tuaj txug mas Moob yeej tsi paub has tas yuav ua teb le caag. Kuv pum ib qho reportage kws puab ua txug thaum cov Moob tuaj txug rua teb chaws nuav tshwj xeeb yog tuaj txug rua Kas Kaus. Mas thaum Moob tuaj txug tes Moob moog luaj teb, puab moog pauv zug luaj teb, tes puab ib tug ua ib tug le taag tes mam le moog ua tug tod le. Moob tej laj tej teb tsawg tsawg, Moob tej laj tej teb yog ib leeg muaj ib nyuam qhov. Thaum pib tes yeej yog ua ua ke, tab sis tom qab ntawd le mam muab faib ib leeg tau ib nyuam parcelle, tes le mam lug ua zaub, ib leeg muaj ib thaaj teb zaub le ntawd. Tab sis tom qab nuav lug txug rua naj lub nwg nuav mas kuv pum tau tas peb cov Moob tsi yog peb muaj ib dlaim teb zaub xwb, tab sis peb muaj ntau ntau hectare, peb muaj plusieurs hectares le lawm. Tej tug muaj txug 20 tawm hectare, peb 40 hectare. Peb lub neej rua saab kev ua noj ua haus kuv pum tau tas yeej moog dleb heev. Yog kuv rov qab muab saib rua peb cov moyen de transport na yom, mas thaum Moob tuaj txug tes Moob tsi tau muaj tsheb tes Moob caij vélo, caij mobylette, tes le mam yuav cov tsheb luj zog luj zog le moog thauj khoom. Tab sis lug txug rua nwg nuav mas peb muaj cov tsheb luj luj, peb muaj cov tsheb climatisé moog thauj khoom ntawm tej zog rua tom tej nroog mas yooj yim, tsi nyuaj rua peb. Thaum Moob nyuam qhuav pib ua teb mas kuv pum tau tas peb xuas tuyau coj lug ywg zaub xwb, peb caab tuyau ib qho rua ib qho peb le mam xuas teg ywg zaub. Tab sis nwg nuav mas peb muaj ib co arrosage vraiment high-tech, peb siv tshuab nqug dlej tes peb qheb tus yus tes cia li ywg tag nrho peb tej teb li lawm, es peb tsis tau xuas teg mus ywg li kws yav dlhau lug moog. Thaum peb tuaj txug teb chaws nuav tes peb nyob tej tsev vaj tsev ntoo, tab sis lug txug rua nab lub nws nuav peb nyob tej tsev xim mam, peb nyob tej tsev pob zeb, peb lub neej hloov sai, hloov sai kawg nkaus li. Es kuv txhaj le pum tau tas Moob qhov évolution nyob rua teb chaws tshwj xeeb ici en Guyane évolue vraiment très rapide. Mas peb yeej vam meej heev rua sab nqaj tawv, tab sis est-ce que peb puas vam meej rua sab ntsuj plig? Luag luag nug mas yog nug li ntawd. Hnub no kuv coj peb lug kawm ib zaaj muaj lub ntsab lug tas nqeg peev rua yaav peg suab. Nqeg peev rua yaav peg suab yog lub ntsab lug kws kuv coj peb lug kawm hnub no. Kuv coj peb lug nyeem ib nqe Vaj Lug Kub, nws has nyob rua huv Lukas tshooj 10 nqe 38 rua 42 mas nws has li nuav has tas, thaum Yexus hab nws cov thwj tim moog txug rua huv ib lub zog, muaj ib tug quas puj hu ua Mathas txawm hu Yexus moog su huv nws tsev. Mathas muaj ib tug nam hluas hu ua Malis. Malis lug nyob ntawm Yexus kuj taw hab noog Yexus qha. Mathas ntxhuv sab rua tej num ntau kws nws kov tsi yeej. Nws lug has rua Yexus has tas, Tug Tswv, koj tsi paub has tas kuv tug nam hluas ca kuv tuab leeg ua num xwb los? Koj has kuas nwg ca le lug paab kuv ua num. Tug Tswv teb has tas, Mathas, Mathas, koj txhawj hab ntxhuv sab rua ntau yaam num kawg le, tab sis tsuas muaj ib yaam xwb. Malis twb xaiv yaam ntawd lawm, tsi muaj leej twg yuav txeeb tau yaam kws nwg muaj ntawd moog le. Peb tham Vaajtswv peb lug ua ke. Vaajtswv, peb yuav kawm koj txuj lug muaj lub ntsab lug has tas nqeg peev rua yaav peg suab. Thov koj pub kom thaum peb kawm peb to taub hab peb nyag sab. Thov koj rhuav tshem tej kev sim sab kom kws pheej yuav lug ua rua peb ntxhuv sab rua tej kev npaaj cov video no kom yuav txav dleb ntawm peb txhua tug, tshwj xeeb ntawm kuv tug kheej. Es koj txuj lug nub no yuav qha los yuav qha tau meej rua peb cov kws nov cov kws noog kom peb to taub has tas koj xaav qha peb txug dlaab tsi. Es muab txuj lug kws peb taab tom yuav kawm kws yog koj txuj no fij rua koj, rua nyuam yaus tug kheej kuv tub si, txhaj taij thov le Tswv Yexus lub npe. Amees. Nyob rua nqe Vaj Lug Kub kws kuv coj peb nyeem no mas has txug ob tug, ob viv ncaug kws nyob rua huv ib lub zog yog. Nyob rua zaaj no mas peb pum tau tas Mathas hab Malis ob tug yog ob viv ncaug kws zoo sab txais tog Yexus puab tuaj su rua huv ob tug lub vaaj lub tsev. Mas has txug txuj kev zoo sab mas ob tug puav leej zoo sab txais tog Yexus puab. Tab sis raws le peb nyeem nqe Vaj Lug Kub no mas ob tug muaj ob tug cwj pwm txawv, ob tug muaj ob qhov attitude txawv. Qhov txawv ntawd yog ib leeg nyuaj sab rua ib yaam. Nyob rua ntawm nqe Vaj Lug Kub no mas peb pum tau has tas Lukas nws has tsi txug lub zog kws Mathas hab Malis ob tug nyob, tab sis lub zog no hu ua Npethanis. Mas Npethanis yog ib lub zog kws nyob kwv laam le 3 kilomev ntawm Yeluxalees, hab nyob rua txuj kev kws moog ntawm Yeluxalees rua tom Yelikas no tes Npethanis yog nyob rua txuj kev ntawd. Tes yog peb yuav moog ntawm Yelikas rua tom Yeluxalees no los peb yuav tsum hla lub zog Npethanis. Ho yuav moog ntawm Yeluxalees rua peg Yelikas no los yeej yuav tsum tau hla lub zog Npethanis ntawd. Mas nws nyob nruab nraab ntawm huv plawv ntawm Yeluxalees hab ntawm Yelikas. Mas thaum kws Yexus lug ua dlej num nyob rua huv lub nplaj teb no kws yog nyob rua teb chaws Palestine, mas txhua txhua zag kws Yexus taug kev hla lub zog ntawd mas Yexus pheej lug saib Mathas hab Malis puab nyob rua huv lub zog Npethanis. Peb paub has tas Laxalus yog Mathas hab Malis ob tug tug tij laug. Tab sis nyob rua qhov passage kws peb nyeem no mas peb tsi pum has tas sawv Lazaj moog rua qhov twg lawm lossis Laxalus moog rua qhov twg lawm. Tej zag nws moog teb lawm los peb kuj tsi paub, tej zag nws moog nuv ntseg nws moog ya haav zoov lawm los peb kuj tsi paub. Ou tout simplement parce que nws moog voyager lawm los peb kuj tsi paub. En tout cas, dans ce passage peb tsi pum le nom de Lazare tshwm nyob rua huv qhov nqe Vaj Lug Kub kws peb tau nyeem. Es ca peb lug saib ua ke txug ob qhov comportement ntawm Mathas hab Malis ob tug seb ob tug cwj pwm nws ho txawv le caag. Ces peb saib ua ntej txug Malis tus cwj pwm. Lawv li nqe Vaj Lug Kub kws peb nyeem no mas peb puas tau tas Malis yog ib tug ntxhais kws nws tsis occuper nws cov invité, nws tsis occuper nws cov invité. Txawm yog Yexus puab tuaj txug rua huv lub vaaj lub tsev los zoo li Malis nws tsis inquiéter tas yuav ua li caag lug paab rua cov invité kws nyob rua lub tsev ntawd. Nws tsis muab dlej rua Yexus puab haus, nws tsis muab mov rua Yexus puab noj, nws tsis khuv chaw rua Yexus puab pw, hab nws tsis pub cov tsaj kws nyob rua huv lub vaaj lub tsev. Parce que peb pum qhov nuav meej has tas nws tsis ua dlej nuv mas yog pum lug ntawm qhov kws nyob rua ntawm nqe 40 kws Mathas tau lug has rua Yexus has tas kom Yexus ca le has kuas Malis paab Mathas kws yog Malis tug nam laug. Ces thaum peb to taub nqe Vaj Lug Kub no mas peb mam to taub has tas Malis yog ib tug ntxhais lossis ib tug nam tsev kws nws tsis occuper nws cov invité kws tuaj txug rua huv nws lub tsev ntawd. Tsis yog nws tsis occuper rua puab kev noj kev haus xwb, tab sis nws tseem tsis paab nws tug nam laug ua cov dlej num kws nyob rua huv lub tsev ntawd. Mas cuag li Moob has, cuag li Moob qhov kev xaav no tes Malis yog ib tug nam tsev kws tub nkeeg, yog ib tug nam tsev kws tsis taab cuab taab yig, yog ib tug nam tsev kws tsis ua dlej ua num, yog ib tug nam tsev kws nkeeg heev nyob rua huv lub vaaj lub tsev ntawd, rua qhov nws nyob twj ywm es tog nws tug nam laug ua dlej num xwb. Tab sis muaj ib yaam kws Malis ua quand même, yaam ntawd yog nws noog Yexus qhuab qha, nws noog Vaajtswv txuj lug, écouter l'enseignement de Jésus. Qhov no yog qhov kws Malis concentré 100% rua qhov kws Yexus qha. Tig lug mus saib rua cov dlej num nyob rua huv lub vaaj lub tsev tes c'est vrai, elle ne fait rien du tout, nws tsis ua ib yaam dlaab tsi li na. Tab sis muaj ib yaam kws nws ua yog nyob twb quas ywm es noog seb Yexus qha txug dlaab tsi. Yog peb lug to taub txug qhov muaj moo nuav mas peb puas tau has tas lub caij kws Yexus lug qha Vaajtswv txuj lug nyob rua lub tsev ntawd mas Malis nws lug zuv tsawv ntawm, nws lug nyob ntawm Yexus ko taw, mas nws lug zuv tsawv li ib tug me nyuam yaus kws zuv nam zuv txiv lossis zuv ib tug kws taab tom tuaj txug huv es yuav muab cadeau rua cov me nyuam ntawd. Yog peb lug saib txug Malis tug cwj pwm, mas nws ob lub qhov muag saib ntsoov Yexus lub qhov ncauj seb Yexus qha txug dlaab tsi, mas nws xaav khaws txhua yaam, nws xaav acquérir txhua yaam Yexus has nyob rua huv nws lub neej. Nws ob lub pob ntseg mas noog qhov ntsoov Yexus qha, nws tsis xaav nplam dlaab tsi. Tej zag lub caij nuav Mathas npau tawg, Mathas twb tsoo tsoo teg dlav lawm, los Malis ua li kws nws tsis hnov, Malis ua li kws nws tsis paub. Rua qhov qhov kws nws ua yog nws concentré rua Vaajtswv txuj lug kws Yexus taab tom qha ntawd. Yog li nuav Malis qhov priorité yog noog Vaajtswv txuj lug ua ntej, es muaj dlaab tsi nws mam ua tom qaab. Qhov nuav yog qhov kws qha tau tas Malis tug cwj pwm nws zoo li caag, zoo li caag. Mas nyob rua zaaj nuav qha has tas Malis lug nyob ntawm Yexus ko taw, lug nyob ntawm Yexus xub ndlag ntawm Yexus ko taw. Nyob huv ko taw xws tau tas nws nyob qhov tsawg nyob huv peg teb ntawm Yexus ko taw. Qhov no yog ib lub cim qha tau tas nws muaj kev txuj hwj chim. Si quelqu'un se met au pied de l'autre, mas txhais tau has tas tus tuab neeg nuav nws txuj hwj chim. Es qhov kws nws lug nyob ntawm Yexus ko taw, peut-être parce que tsis muaj rooj tog, peut-être puab haiv tuab neeg ho yeej yuav tsum nyob li ntawd thaum Yexus qha peb kuj tsis paub. Tab sis aujourd'hui, si quelqu'un se met au pied de quelqu'un d'autre na yog, mas tus tuab neeg kws mus nyob ntawm lwm tus ko taw mas txhais tau tas nws txuj hwj chim, nws txuj hwj chim qeg kawg nkaus. Ib qho ntxiv, thaum kws nws lug nyob qhov tsawg ntawm Yexus ko taw es noog Yexus qha, mas txhais tau tas nws txaus sab rua Yexus tej lug qha tag tag. Nws txaus sab 100%, nws xaav khaws kom tau 100% yaam kws Yexus qha lug nyob rua nws lub neej. Lus Faab Kis has li no tas, ce terme à ses pieds exprime la position la plus humble et attentive du disciple à l'égard de son maître. Yog ib qho kev txuj hwj chim, yog ib qho kev noog lug kws Malis taab tom ua vis-à-vis de son maître qui est Jésus, rua nws tug Tswv kws yog Tswv Yexus Khetos. Es qhov nuav yog Malis tug cwj pwm, yog Malis tug yaam ntxwv. Nws tsis ua dlej ua num nyob rua huv lub vaaj lub tsev, tab sis qhov kws nws ua yog xub ntshav Vaajtswv ua ntej, xub noog Vaajtswv txuj lug ua ntej, es muaj dlej num dlaab tsi nws le mam ua tom qaab. Qhov nuav yog Malis tug cwj pwm. Es cas peb ho saib ua ke txug Mathas tus cwj pwm, lossis Mathas tus yam ntxwv seb nws ho zoo li cas. Nyob rau ntawm nqe 40, yog peb rov qab lug nyeem Lukas tshooj 10 nqe 40 mas peb pum has tas lub sij hawm nuav Mathas npau tawg lawm, nws ntxhov sab lawm, rua qhov cov dlej num hauv lub vaaj lub tsev ntau heev, nws tuab neeg nws ua tsis taag. Mas nws txhaj le lug has rua Yexus has tas kom Yexus ca le has kom Malis moog paab nws ua cov dlej cov num. Tab sis ca peb lug saib seb yog vim le caag Mathas txhaj le nyuaj sab npaum le nuav yog. Nyob rua ntawm nqe 39 rua 40 peb to taub has tas Mathas yog tug nam laug nyob rua huv lub cuab lub yig. Thaum kws yug yog ib tug nam laug no tes txhais tau tas yug yog tug hlub lawm, yug yog tug hlub no tes txhais tau tas yug muaj plus responsabilité nyob rua huv lub cuab lub yig. Thaum tej tuab neeg tuaj rua huv lub vaaj lub tsev los leej twg yog tug hlub mas tug ntawd yog tug kws yuav tau nyuaj sab dlua. Thaum huv lub vaaj lub tsev muaj dlej num npau xi, yog cov yau tsi paub tes tug kws hlub yog tug kws yuav tau lug ua kws pes txhua yaam. Mas vim le caag nws txhaj le nyuaj sab? Rua qhov nws yog tug nam laug, nws yog tug kws hlub Malis. Ib qhov kws nws nyuaj sab mas vim Yexus puab ca le tshwm tuaj rua huv lub tsev ntawd, puab tsi qha ob tug ua ntej tas puab yuav tuaj su rua puab lub vaaj lub tsev. Yog peb muab has nyob rua tam nuav tes zoo le Yexus puab tsi hu xuv tooj tuaj rua Malis hab Mathas ob tug ua ntej, es tog paub xwb puab ca le tshwm. Peb has tau tas yog ib qho visite imprévue, puab ca le tuaj txug rua huv lub vaaj lub tsev. Tej zaum yog lub vaaj lub tsev yeej tsi tau tu, kev noj kev haus yeej tsi tau npaaj, es Mathas txhaj le nyuaj sab npaum le ntawd. Tsi yog Yexus tuab neeg tuaj xwb, mais ils sont nombreux. Yexus nrug rua nws 12 tug thwj tim, en tout ils sont 13, puab 13 leeg tuaj rua huv lub tsev ntawd. Hab puab tsi yog leej twg, ils ne sont pas n'importe qui. Yexus yog tug Mexiyas. Yexus cov thwj tim yog cov kws lug ua Vaajtswv teg dlej teg num. Cov nuav yog peb muab has lug moog tes yog ib co invité d'honneur, yog ib co invité spécial tuaj rua huv lub tsev ntawd. Es thaum Malis tig lug moog saib txug cov dlej cov num huv lub vaaj lub tsev, nws txhaj le nyuaj sab, nws txhaj le ntxhov sab npaum le ntawd. Peut-être tout simplement la maison est en désordre. Tej tsi muaj tsi tau tu vaaj tu tsev yog. Muaj ntau zag peb ua neej nyob mas yug lub vaaj yog yug lub vaaj lub tsev yug tsi tau muab tu huv huv es tuab neeg ca le tuaj txug mas yug ntxhov sab, rua qhov yug txaj muag tas yug lub tsev no tsi tau tu es tuab neeg tuaj coob los mas yug ca le ntxhov sab rua yug teg dlej teg num. Ou tout simplement parce que tej zag ob tug nyob huv lub vaaj lub tsev, ob tug twb tsi muaj noj muaj haus txaus rua cov tuab neeg kws coob coob tuaj ntawd hab. Lossis tej zag Mathas xaav tas mo nuav yog puab tuaj 13 leeg, wb yuav muab chaw twg rua puab 13 tug leej twg? Vaaj Lug Kub tsi qha has tas Mathas hab Malis ob tug lub tsev zoo le caag, lossis puab yog ib tsev tuab neeg zoo le caag. Tab sis kuv pheej xaav le nuav has tas ntshe puab yog ib tsev tuab neeg kws tsi muaj muaj le lwm tug. Ce n'est pas une famille riche ou assez aisée. Tab sis yog ib tsev tuab neeg kws tsi tshua muaj txaus, tsis kuv to taub mas yog le ntawd. Yog vim le caag kuv txhaj has le nuav? Rua qhov Mathas, Malis hab Laxalus puab cov nuav yog peb to taub tias puab yog ib co me nyuam ntsuag. Vaaj Lug Kub tsi has txug puab nam puab txiv, has tas puab peb nug muag, tias puab peb nug muag nuav txhais tau tas ntshe nam txiv twb tuag ntxuv lawm, es tshuav puab peb leeg ua neej nyob rua huv lub zog Npethanis. Mas puab lub tsev peb tsi paub tas nyob rua qhov twg, tab sis kuv pheej xaav tas ntshe yuav tsum yog nyob muaj ntsis ze rua tim ntug zog lawm. Yexus puab tuaj, Yexus puab moog, puab lug su rua lub tsev kws muaj ntsis nyob rua tim ntug zog. Mas kuv ntseeg has tas Vaaj Lug Kub nwg tsi qha meej, tab sis kuv xaav has tas lub famille nuav ntshe yog ib tsev tuab neeg kws puab yeej tsi yog ib tsev tuab neeg kws muaj muaj le lwm tsev tuab neeg kws nyob rua lub teb lub chaw ntawd. Yog lug ntawm tej qhov zoo le nuav tes thaum ib paab tuab neeg tuaj txug rua huv yug lub vaaj lub tsev, yug yeej txhawj, yeej nyuaj sab. Es qhov kws Mathas pheej nyuaj sab le ntawd, tej zag yog lug ntawm tej yaam kws zoo le nuav, txhawj ua rua nwg ntxhov sab, txhawj ua rua nwg meem txom. Nwg twb tsi pum qaab yuav ua le caag no, nwg tug nam hluas kws yog Malis tsi lug paab nwg hab, nwg txhaj le nyuaj sab, nwg txhaj le npau tawg, nwg txhaj le moog has rua Yexus. Nyob rua ntawm nqe 40 mas nws yeej npau tawg, nws txhais lus has rua Yexus tas, kuas Yexus txhais le ca le has kuas Malis mus paab nws. Nqe Vaj Lug Kub no mas has le nuav tas, Tug Tswv, koj tsi paub has tas kuv tug nam hluas cia kuv tuab leeg ua dlej num xwb los? Koj ca le khaiv nws kuas nws ca le lug paab kuv ua dlej num. Mas thaum nws lug has cov lug no rua Yexus mas kuv to taub has tas Mathas yeej npau tawg, npau tawg lawm, nws yeej kub lawm, rua qhov nws ua dlej num tuab leeg tab sis nws tug muam lossis nws tug nam hluas kuj yog Malis pheej tsi lug paab nws, mas ntxim li nws twb npau tawg, nws twb meem txom rua qhov ntawd. Es qhov kws nws lug has le nuav rua Yexus mas kuv to taub txug ob yaam. Qhov ib mas nws npau tawg rua Malis, kws yog nws tug muam, tug nam hluas, tab sis est-ce que puas yog nws npau tawg rua Yexus ua xij? Yog Yexus tsi lug qha Vaaj Lug Kub nyob rua huv lub tsev ntawd, peut-être Malis twb paab Mathas lawm. Mas peut-être qhov kws nws npau tawg yog npau tawg rua nws tug nam hluas, tab sis peut-être nws kuj npau tawg rua Yexus ua xij, rua qhov Yexus yog tug kws pheej qha Vaaj Lug Kub, ces nws tug muam txhaj le tsi lug paab nws, tug nam hluas txhaj le tsi lug paab nws. Mas ntawm nqe Vaaj Lug Kub no mas yeej has tas, koj tsi paub has tas kuv tug nam hluas ca kuv ua dlej num tuab leeg xwb los? Mas qhov nuav ntxim le nws muaj ntsis chim rua Yexus hab. Tab sis nyob rua huv Vaaj Lug Kub saud puas yog txhais le ntawd, tab sis xav xis ma poo xi a mus, kuv xav tas tej zaum ntshe nws yeej muaj ntsis npau tawg rua Yexus. Qu'est-ce que c'est la priorité de Martha? Yog nws qhov priorité mas yog le nuav, ua tej dlej num huv lub tsev kuas taag, mas noog Vaajtswv txuj lug tom qab. C'est ça la différence entre Malis hab Martha. Malis qhov priorité mas yog noog Vaajtswv txuj lug ua ntej, mam ua dlej num tom qab. Alors sa sœur, sa grande sœur, c'est ua dlej num kom taag mam li noog Vaajtswv txuj lug. Ces qhov no yog qhov kws txawv ntawm Martha hab ntawm Malis ob tug. Mas quelle est la réaction de Jésus vis-à-vis de Martha? Yexus ho xaav le caag thaum kws Martha lug has le hov rua Yexus no yog? Yexus xaav le caag? Nyob rua ntawm nqe 43 rua 42 mas Yexus has le nuav rua Martha: Martha, Martha, koj txhawj hab ntxhuv sab rua ntau yaam kawg le, tab sis tsuas muaj ib yaam zoo xwb, Malis twb xaiv yaam zoo ntawd lawm. Qhov kws Yexus has Martha lub npe ob zag sib law, tsi yog vim Martha lug has le hov rua Yexus, Yexus npau tawg rua Martha. Tab sis yog ib qho kev hlub kws Yexus hlub Martha heev. Yexus xaav has kuas Martha raag txug has tas yaam kws Yexus taab tom qha ntawd tseem ceeb npaum le caag. Yaam ntawd yog lub neej yaam peg suab. Yaam ntawd tsi yog lub neej hauv lub nplaj teb no. Es thaum Martha tsi to taub has tas yog vim le caag Malis pheej ua le ntawd, es Martha lug has kuas Yexus txia le khaiv Malis moog paab Martha. Yexus has rua Martha tas kom Martha ua tuab zoo xaav. Thaum nwg has Martha lub npe ob zag, yog nwg xaav kuas Martha to taub meej meej has tas yaam kws Malis taab tom ua ntawd txhaj le yog qhov kws muaj nqis, txhaj yog qhov kws tseem ceeb tshaj plawg. Rua qhov yaam kws Yexus taab tom qha hab Malis taab tom noog hov, yog has txug lub neej yaam peg suab, yog has txug qhov kws yuav npaaj lub neej yaam peg suab no yog npaaj le caag. Es qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb dlua dlai huv tub si. Yexus xaav has rua Martha tas qhov kws nwg taab tom qha Malis tsi yog tej dlej num nyob rua huv lub nplaj teb no, tab sis yog lub neej rua yaam peg suab. Yog has tas Yexus yog Martha hab Malis ob tug ib tug txheeb ze, laam yog ib tug dlaab laug, ib tug txiv dlaab kws yog tuab neeg nplaj teb le txheeb ze, mas kuv ntseeg has tas Yexus yeej ntuag kuas Malis ca le moog paab Martha, kws yog Malis tug nam laug ua dlej ua num lawm. Tab sis vim yaam kws Yexus qha yog npaaj lub neej rua yaam tom ntej, yog npaaj lub neej rua yaam peg suab, Yexus txhaj le has rua Martha has tas qhov kws Malis taab tom ua le ntawd yeej yog lawm. Txawm yog Malis tsi lug paab Martha ua ib yam dlaab tsi los qhov kws Malis ua le ntawd yeej yog lawm, yeej thwj toob lawm. Yexus has ntxiv rua Martha has tas txhua yaam kws Martha ua yeej muaj nqis taag nrho tub si. tab sis tseem muaj ib yam kuv muaj nqis tshaj. Yam ntawd yog Vajtswv txoj lus, yam ntawd yog la parole de Dieu. Es qhov kws Yexus txhav qha Mathas yog qha tas qhov kws Malis taab tom noog no yog qhov kws tseem ceeb. Hab Yexus xaav kom Mathas tso nwg tej dlej tiag nwg tseg es lug noog Vaajtswv txuj lug nrug Malis tuab yam nkaus. Peb lub neej kws peb lug ntseeg Vaajtswv muaj ntau zag peb zoo le Mathas. Peb has tas peb ntseeg Vaajtswv tab sis muaj ntau zag peb zoo le Mathas. Peb qhov préoccupation lossis peb cov préoccupation yog lub neej huv lub nplaj teb nuav, tsi yog lub neej yaav peb suav. Peb nyuaj sab rau peb tej me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv. Peb txhawj tsaam peb tej me tub me nyuam kawm tsis tau ntaub tau ntawv. Peb nyuaj sab txug peb lub cuab lub yig. Peb nyuaj sab txug peb qhov santé. Peb nyuaj sab rau peb tej dlej tej num kws peb ua tsis taag. Ua le puas taab kuas peb thaum pib peb muaj ib nyuag dlaim teb zaub, nim no peb tej teb ntau le ntau, 27 hectare, 30 hectare. Mas muaj tej tug nam tsev tej tug txiv tsev naj nub nyuaj sab tas puab tej teb puab ua tsis taag es yuav ua le caag. Ua dlaim peg tsis tau taag dlaim tod twb faab lawm. Ua dlaim tod tsis tau taag dlaim peg twb rov qaab faab dlua lawm. Mas peb nyuaj sab rau peb tej laj tej teb kws peb ua tsis txawj taag. Peb nyuaj sab rau peb tej vaaj tej tsev kws peb ua tsis taag. Peb nyuaj sab rau lub tab laj kws tam sim nuav tsis qheb rau peb muaj muag peb tej khoom. Tam sim nuav muaj qhov confinement, muaj qhov épidémie, es tej nom tej tswv txwv tsis pub kom peb muaj muag khoom tom tej nroog. Mas peb nyuaj sab tas nub nuav tsis muaj tab laj yuav ua le caag. Thaum tsis muaj tab laj mas peb nyuaj sab tas peb tej khoom ntshe yuav xiam taag, peb yuav tsis tau khoom coj muag ntxiv lawm. Thaum muaj qhov épidémie es tsis muaj tab laj mas peb ntshai ruaj rwg tas tsaam peb tej nyiaj txag tom npaaj yuav qeg yuav nqeg zuj zus, tsis muaj qhov kws yuav nce. Mas peb nyuaj sab rau saab économie, peb nyuaj sab rau peb saab kev noj kev haus, peb nyuaj sab rau peb lub neej hauv lub nplaj teb nuav ntau heev. Peb txhawj heev txug yaam kws yuav nyob tsis ntev, tab sis peb tsis txhawj txug yaam kws yuav nyob muaj ib txhis. Peb txhawj txug tej yaam kws yuav, le Vaaj Lug Kub has, peb txhawj txug tout ce qui est périssable, tab sis peb tsis txhawj txug yaam kws yuav nyob éternellement. Peb kev npaaj rau peb lub neej huv nplaj teb nuav tsis yog kev txhum. Tab sis yog peb ho siv zog heev dlhau rau peb lub neej huv nplaj teb nuav, es peb nov qaab npaaj peb lub neej rau yaav peg suab, qhov nuav yog ib qhov kev txhum rau peb. Rau qhov peb yuav coj tsis tau peb tug ntsuj plig kws yog Vaajtswv muab rau peb rov qaab mus cuag Vaajtswv. Thaum kws peb nyuaj sab dlhau rau peb lub neej huv lub nplaj teb nuav lawm es peb tsis lug npaaj peb lub neej rau yaav peg suab, qhov nuav taab tom yog ib qhov kev txhum luj rau peb txhua leej txhua tug rau peb cov ntseeg Vaajtswv. Vaajtswv pub rau peb lug nyob huv lub nplaj teb nuav, Vaajtswv pub peb lug nyob ib ntus. Es Vaajtswv xaav kom peb tug ntsuj plig rov qaab mus cuag Vaajtswv, mus nyob ntawm qhov chaw kws Vaajtswv npaaj tseg ca rau peb. Peb khwv noj khwv haus, peb vuag lub nplaj teb nuav yeej tsis yog kev txhum. Peb nyuaj sab rau peb tej me nyuam, peb tsev tuab neeg, peb tej kev noj kev haus, peb tej laj tej teb, peb tej vaaj tej tsev yeej tsis yog kev txhum. Tab sis yog peb ho muab nyuaj sab dlhau, es peb nov qaab lug npaaj peb lub neej rau yaav peg suab, es thaum peb txuj sa nuav tus, peb tug ntsuj plig tsis tau mus nrug Vaajtswv nyob, qhov nuav yog qhov kev txhum luj kawg nkaus rau ntawm Vaajtswv. Nyob rau huv Exekias tshooj 3 nqe 18 nws txhais has le nuav tas, kuv muab résumé nws has le nuav tas, yog peb paub has tas leej twg ua txhum, tab sis peb tsis qhav kom nws tso kev txhum tseg, mas thaum kws nws tuag, peb yog tus kws ris tus ntawd lub txim. Thaum kuv lug nyeem nqe Vaaj Lug Kub nuav, kuv le maam to taub hab kuv qhov compréhension mas yog le nuav. Yog peb ua rau peb tug ntsuj plig moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws, ces peb yuav raug txim tuab yam nkaus. Yog peb ua rau lwm tug moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws, peb twb raug txim lawm. Tab sis yog peb tug kheej kws yog tug ntseeg Vaajtswv, peb paub qhov tseeb, peb paub qhov kws yog, tab sis yog peb tseem ua rau peb tug ntsuj plig nuav nplaam Vaajtswv lub teb chaws, mas peb yog tug kws ua txhum luj kawg nkaus rau Vaajtswv. Es kuv xaav kom peb cov ntseeg Vaajtswv, peb tig lug moog xaav tas est-ce que kuv puas yog ib tug ntseeg kws naj nub npaaj kuv lub neej rau yaav peg suab? Es lub lug nug kws kuv xaav nug peb cov ntseeg rau thaum xaus nuav yog kuv xaav nug tas, Peb kawm tau dlaab tsi ntawm ob viv ncaus no? Peb kawm tau dlaab tsi ntawm Malis hab ntawm Mathas ob tug? Hab xaav nug tas koj ne, koj zoo li Malis los koj zoo li Mathas? Yog koj zoo li Malis no ces koj yuav tsum muaj tug cwj pwm xaav li no: Sib zug thov Vaajtswv kuas tej kaab mob ca le dlhau moog, txhaj tau rov qaab moog pe hawm Vaajtswv hab ua koj teg dlej teg ntuj tom qaab. Tab sis yog koj ho muaj tug cwj pwm zoo li Mathas, mas koj yuav xaav li no: Sib zug thov Vaajtswv kuas Vaajtswv paab kuas tej kaab mob no ca le pluj moog, sub koj txhaj muaj caij muaj nyoog moog ua koj cov dlej cov num. Es yog koj seem sij hawm koj le moog pe hawm Vaajtswv. Parce que Mathas nwg vuag nwg teg dlej num ua ntej maam ua Vaajtswv teg dlej teg num tom qaab. Yog peb zoo li Mathas, ces peb yuav thov Vaajtswv paab kom tej kaab mob nuav dlhau moog, kuas qhov ib peb tau ua peb cov dlej cov num. Yog peb muaj caij muaj nyoog, seem caij seem nyoog, peb le maam moog ua Vaajtswv teg dlej teg num tom qaab. Tab sis yog peb zoo li Malis, mas peb yuav thov Vaajtswv paab kuas tej kaab mob nuav pluj moog, sub peb txhaj tau pe hawm Vaajtswv, sub peb txhaj tau ua Vaajtswv teg dlej teg num. Dlhau ntawm Vaajtswv teg dlej teg num, peb le maam moog ua peb cov dlej num yog rua peb ntuj kheej. Npaj lub neej tsis zoo peg suab yog xyum Malis tug yaj ntxwv. Npaj lub neej tsis zoo peg suab yog xub nrhav Vaajtswv lub teb chaws ua ntej, maam ua yug teg dlej teg num tom qaab. Npaj peb lub neej tsis zoo peg suab yog xyum Malis tug yaj ntxwv, tsis yog xub ua yug cov dlej num ua ntej txaus txaus es maam ua Vaajtswv teg dlej teg num, nws tsis yog li ntawd. Thaum kws peb xub npaj peb cov dlej cov num, es peb maam ua Vaajtswv teg dlej teg num, qhov no yog peb muaj Mathas tug cwj pwm, tsis yog Malis tug cwj pwm. Es kuv xaav kuas peb cov ntseeg Vaajtswv txhua tug, peb tig lug moog npaj peb lub neej tsis zoo peg suab. Es lub nplaj teb no tsis paub tas hnub twg yuav xaus, tej zag yuav yog hnub no, tej zag yuav yog pig kig, ib xyoos, ob xyoos, 10 xyoo, 30 xyoo peb tsis paub. Tab sis xaav kuas peb cov ntseeg txhua tug, peb tig lug moog npaj peb lub neej tsis zoo peg suab, lossis nqeg peev tsis zoo peg suab le Vaajtswv txuj lug lossis lub ntsab lug hnub no kws kuv coj peb lug kawm ua ke. Es nqeg peev tsis zoo peg suab yog xyum Malis tug yaj ntxwv. Xub nrhav Vaajtswv ua ntej, xub kawm Vaajtswv txuj lug ua ntej, xub investi rua Vaajtswv txuj lug ua ntej. Es thaum peb ua Vaajtswv teg dlej teg num taag, peb maam moog ua peb cov dlej num tom qaab yeej tsis lig. Es thov Vaajtswv pub kuas peb cov ntseeg to taub txug lub ntsab lug hnub no kws has tas nqeg peev tsis zoo peg suab. Es txawm peb yuav nyob rua qhov chaw twg los xij, txawm peb yuav nyob rua ib lub caij kws muaj qhov confinement es peb tsis tau moog pe hawm Vaajtswv nrug cov ntseeg lub tuam tsev, los peb twb muaj ntau yaam ua ti lug moog paab peb, ntau yaam cuab yeej lug moog paab peb rua ntawm saab ntsuj plig. Es kuv xaav kuas peb investi vraiment rua Vaajtswv txuj lug, xaav kuas peb nqeg peev tag tag rua peb lub neej yaam peg suab. Es thaum peb txuj sa nws yuav tu, thaum txawm yuav yog lub caij lub nyoog twg los xij, kom peb tu ntsuj plig rov qaab moog cuag Vaajtswv. Thov Vaajtswv txhawb peb, pub kom peb to taub Vaajtswv txuj lug, peb thov Vaajtswv ua ke. Vaajtswv, peb ua koj tsaug rua txuj lug kws peb tau kawm. Es lub ntsab lug hnub no yog muaj lub titre lossis lub thème has tas nqeg peev tsis zoo peg suab. Vaajtswv, peb yeej ua koj tsaug kws koj pub rua peb tuaj nyob rua lub teb chaws kws muaj kev noj kev haus, muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, muaj ntau yaam lug paab rua peb lub neej ntawm saab nqaj tawv. Es peb yeej vam meej, peb yeej évoluer zoo. Tab sis Vaajtswv, est-ce que ntawm peb saab ntsuj plig peb puas nqeg peev txaus, peb puas investi txaus, kuas thaum peb txuj sa tu peb muaj feem mus nyob huv koj lub teb chaws? Nqeg peev tsis zoo peg suab yog zaaj kws lub no peb tau kawm ua ke. Thov koj pub kom peb cov ntseeg yuav to taub, peb yuav nkag sab. Es txawm peb yuav nyob rua qhov chaw twg los xij, kom peb ncu ntsoov lug nrhav koj, peb ncu ntsoov lug pe hawm koj. Peb tsis muaj cai lug pe hawm koj huv lub tuam tsev, los kom peb pe hawm koj nyob rua huv peb lub sab lub ntsws txhua txhua qhov chaw kws peb nyob. Es qhov nuav yog qhov kws qha tau tas peb yuav nqeg peev rua peb sab ntsuj plig lossis nqeg peev rua peb lub neej yav peg suab. Es foom koob hmoov zoo kom peb cov ntseeg txhua tug peb to taub koj txuj lug, txhad muaj txuj lug hnub no kws peb tau kawm, hab muaj tej nkauj kws peb hu txhawb rua kev pe hawm koj huv YouTube no fij rua koj. Peb txhad ua koj tsaug hab taij thov Tswv Yexus lub npe kws zoo. Amees.